hääletu aeg, mu sees vaikne tee. Kadunud ööd mulle enam haiget ei tee. Tuules mu mõtted vaikivad veel, kannavad unistust, mis alles on veel. Mis alles on veel. Uus hommik mind ootab, uus algav päev. Ma sulen silmad ja tunnen, et jään. Lootus ja unistused tasa mind viivad, kõik uus on ees. Vahel tundub mulle, et majad mäletavad inimesi rohkem kui inimesed ise. Mitte ainult samme või hääli, vaid tundeid, vaikseid õhtuid, lauseid, mida öeldi poolikult. Ja neid hetki, mis tol ajal tundusid täiesti tavalised, aga hiljem saad aru, et just need jäidki kõige rohkem alles. Vahel, kui minu maja on täiesti vaikne, meeldib mulle lihtsalt ühest toast teise kõndida ja vaadata neid samu asju, mis on siin olnud juba kaua. Mitte sellepärast, et midagi teha oleks, vaid sellepärast, et selles majas on tunne. Hommikuti ärkab see koht alati enne mind. Kööki jääb õhku eelmise õhtu tee lõhn või värske kohvi aroom, mis on justkui puidu sisse kinni jäänud. Kui akna taga on vaikne ja mets seisab liikumatult, tundub vahel, nagu terve maailm hingaks aeglasemalt. Köögilaua ümber on olnud nii palju vestlusi, et vahel tundub, nagu see laud mäletaks neid isegi rohkem kui mina. Seal on naerdud, vaikitud, nudetud ja lihtsalt istutud, nii et keegi ei pidanud midagi ütlema. Elutoa diivanil on peaaegu alati mõni pleed hooletult üle käetoe visatud ja kuskil laua juures kipuvad peitu minema mu roosad sussid, mida ma hiljem mööda maja taga otsin. Vaatajale võivad need tunduda lihtsalt ruumidena. Heledad seinad, mööbel, lambid ja aknad, aga nende seinte vahel on palju rohkem kui lihtsalt mööbel. Iga inimene, kes siin külas on käinud, on jätnud siia midagi endast. Mõne naeru, mõne raske vaikuse, mõne lause, mis jäi õhku alles isegi pärast seda, kui inimene ise oli juba lahkunud. Ja siiani on siin väga palju Elenat. Tema hääl selles elutoas, tema sammud köögis, see, kuidas ta vahel lihtsalt vaikides akna juurde seisma jäi. Paljuski algas just siin see etapp minu elust, mida teie näete täna seriaalina. Tol hetkel ei mõelnud ma muidugi sellele nii. See oli lihtsalt üks kodu ja üks inimene, kes tuli siia kuulama. Aga siis oli Elena maja. Elena maja ajalugu ei ole tegelikult väga pikk. Kunagi oli siin samal kohal vana palkidest maja, mis lõpuks tulekahjus hävis. Kui uus maja valmis sai, oli see lihtsalt rahulik kodu Männimetsa servas. Aga siis läksid asjad kuidagi nii, et ma olin järjest rohkem siin. Mis rohkem? Ma elasin siin. Ja kui ma nüüd nende tubade vahel ringi vaatan, siis vist just need seinad on näinud kõige rohkem minu enesekindluse ja tagasilöökide teed. Kõiki neid hetki ja kus ma püüdsin aru saada, kes ma üldse olen ja kuidas edasi minna. See maja on väga Elena nägu, rahulik, hele ja esmapilgul korras. Aga mitte alati ei ole kõik siin nii korrektne ja klaar, nagu võib tunduda. Selles majas on elujälgi rohkem kui minu omas. Elena ei unusta ainult kruuselauale. Vahel ununeb ta ise ka diivanile nii, et võib ausalt öelda, päev lõppes siin ja praegu. Pleed pooleldi maha vajunud, telefon kuskil padja vahel peidus. Köögis põleb veel tööpinna valgus, sest keegi lihtsalt ei viitsinud seda ära kustutada. Mulle on alati meeldinud, kuidas Elena maja lõhnab. Veidi kohvi, veidi teeauru, natuke puidulõhna ja vahel küünalde magusat soojust. Ja kui siin ringi vaadata, siis selles majas on tunda ka teiste inimeste kohalolu. Säsili oma näiteks. Mõnikord on tunne, et Elena on temalt mõned harjumused täiesti märkamatult üle võtnud. See veidi elusam segadus. See, kuidas asjad ei pea alati kohe oma kohal olema. See tunne, et siin päriselt elatakse, mitte lihtsalt ei olda. Siin on olnud vaikseid öid, pikki vestlusi köögis, naeru, mille pärast kõht valusaks jäi, ja ka neid õhtuid, kus lihtsalt istusime vaikides, sest sõnu ei olnud vaja. Ja siis on Hanno maja. Kui ma esimest korda sinna sisse astusin, haaras mind korraks tunne, nagu oleksin ajas umbes 100 aastat tagasi rännanud. Kuigi maja ise on täiesti kaasaegne, on neis palkides midagi vana, midagi sellist, mida on raske sõnadesse panna. Seal on hoopis teistsugune vaikus kui minu või Elena kodus. Seal on looduse vaikus. Kui kaminas põleb tuli ja üle suurte akende paistab tume meri, muutub kogu see koht peaaegu ebareaalseks.
nagu mõni vana põhjamaine lugu, mis ei räägi palju, aga ütleb ikkagi kõik ära. Ma ei oskaks veel öelda, et see oleks minu kodu. See maja tundub mulle veel liiga uus, liiga värske. Seal ei ole veel neid väikseid elujälgi, mis muudavad ühe maja päriselt koduks. Ei ole ununenud kruuse aknalaual ega diivanile jäetud pleede. Aga võib-olla ühel päeval tekivad need ka sinna, sest lõpuks ei muuda maja koduks mitte seinad ega mööbel, vaid inimesed, kes sinna oma elu vaikselt sisse jätavad. Ja seni, kuni on hetki ja elu, mida omavahel jagada, kestab elu edasi ka nende majade seinte vahel. Ning seni, kuni jääb alles midagi, millest jutustada, saab see lugu ainult edasi minna.